Helo eto, a chroeso I Bae Dwnrhefn, Southerndown, ym Mro Morgannwg. Mae yna lot o bobl yma heddi, achos mae'n diwrnod hyfryd. Felly, fy na i'n ngorau ysgoi y llwyth o bobl sydd ar y traff yma. Ond gobeithio dwy o hyd I gwbl o ffosiliau neis heddi. Ond o leia rhywbeth I ddangos I chi ar y fideo yma. Ond, gewn ni weld. Wel, mae'r mas parco jyst draw fanna. Chi'n gallu gweld y wal fanna, wal y mas parco. A jyst lawr fan hyn, wedi dod o hyd I ammonite eitha mawr, sy'n lle de I ddechrau. Fel chi'n gweld o faint y mwrthol fanna, mae'n eitha fawr. Ond mae fel mae'n edrych yn agosach. Dechrau da i'r diwrnod dwi'n meddwl. Yma Bae Dwnrhefn, ffosiliau mwyaf cyffredin heb os yw'r cregyn deiglawr. Fel y rhain yma. Peth da am rhain, maen nhw in situ. Dwi ddim yn gallu casglu nhw wrth gwrs, ond mae'n neis I weld nhw yma, jyst yn sefyll ar y traff. Dyma'r hen a'r fodern, ochr ar ochr a'i gilydd. Mae'r ammonite mawr yma yn eitha cyffredin yma yn Bae Dwnrhefn, ond wrth gwrs prin iawn yw'r rai rydych chi'n gallu casglu. Mae gen y lle yma I siaros o tres ffosils hefyd, a dyma un ohonyn nhw, os chi'n gweld fan hyn. Dyna dwll rhyw fath o nifel, falle cragen deiglawr, falle, ddim yn gwybod, rhywbeth arall, ond beth bynnag. Mae'n dod o'r oes Jurassic, felly, y cyfnod Jurassic, felly mae'n ychydig llai na 200 miliwn o flynyddoedd oed. A dyma rhagor o cregyn deiglawr. Yna faint y cregyn. A mae yna fwy fan hyn. Nawr, graeffia a'r gwata yw'r rhain, ond gobeithio na I ddangos I chi enghreifftiau gwell ohonyn nhw pan wy'n dod o hyd iddyn nhw. Croeso bysau. Fel chi'n gweld, mae treth yma yn eitha poblogaidd, ond mae pobl yn tueddu cadw at y tywod. Felly, os ych chi'n dod yma I chwilio am ffosiliau, bydd lot o le I chi, ac hefyd bydd cadw pellter cymdeithasol yn eitha hawdd hefyd. Nawr, yma ar y traff, mae yna lot o gerrig man a cherrig mawr hefyd. Mae'n lle da I edrych ar ffosiliau. Ond os ych chi eisiau casglu nhw, mae rhaid chwilio yn ardaloedd eraill y traff yma. A dyma nhw eto, cregyn deiglawr, sef graeffia a'r gwata, cyffredin iawn yma. Os ych chi ddim yn ffeind o dim byd arall, wy'n addo os dewch chi yma, newch chi ddod o hyd I graeffia a'r gwata. Mae miloedd ohonyn nhw o gwmpas. O'r diwedd, dyma enghraifft da o graeffia a'r gwata. Rydych chi'n gweld? Yn edrych fel yna. Nawr, mae yna enw gyffredin yn Saesneg ar y gragen yma. Dwi ddim yn licio fe I fod yn onest. Devil's Toenail, mae rai pobl yn galw fe. Ond I fi mae'n swnio fel rhywbeth mas o stori tylwyth teg. Rhywbeth. So, I fi, yn defnyddio'r enw Lladin neu Groeg? Beth bynnag. Defnyddio'r enw gwyddonol, sef graeffia a'r gwata, neu just graeffia. A dyna ni. Wedi torri'r garreg lawr, felly mae'n ddigon fach nawr I fynd yn fy magu a gallu fynd a hwn gartre i'w baratoi e. Wy'n mynd I baratoi hwn gydag asid, dwi'n meddwl. Falle na I ddangos hwnna I chi mewn fideo arall. Mae gragen deiglawr arall, mae bosib taw gragen gwaelod graeffia yw hwn. Ond falle
o rhywbeth gwahanol. Beth bynnag, yn mynd â fe adre i baratoi e. Os ych chi'n ddigon lwcus i ddod hyd i ffosiliau yn y sial yma, rhwng yr haenau o garreg galch, maen nhw gallu dod mas eb unrhyw gwaith paratoi o gwbl. Torres i o'n mas o ddarn o sial gyda fy wynedd. So ie, ddim yn cadw ond mae lot o'r rheina gyda fi ac mae cwpl gwell i fi heddi beth bynnag. Ond mae'n neis i ffeindio fe. Ac os ych chi'n dod yma, chwiliwch am y rai sy'n dod mas o'r sial fyna. Maen nhw'n edrych yn gret ac mae'n lot rwyddach i'w glanhau nhw, i baratoi nhw. Dyma ddarn o gragen ddeiglawr arall. Ie, dim graethia tro yma. Ddim yn gallu bod yn sicr achos dim ond darn o hondes yma. Ond meddwl taw rhan o gragen ddeiglawr o'r enw plagiostoma yw hwnna. Dyma gragen ddeiglawr o'r enw plagiostoma giganteum. Nawr, maen nhw'n fwy cyffredin falle a draethau eraill ar hyd Arfordir Morgannwg. Ond y peth da am y rai yma, y Bae Dwnrhefn, yw bod nhw'n tyfu'n fawr. Bod nhw wedi tyfu'n fawr. Dyn nhw ddim yn tyfu dim rhagor, wrth gwrs. Ond, ie, maen nhw'n eitha mawr yma o gymharu â rai o gwed larnog neu rhywle fyna. Yn y fforymau ar-lein a'r grwpiau Facebook, weithiau wy'n gweld llunio o pethau fel hyn a fel hyn. A mae pobl yn gofyn, fe ffosil yw hwn? Wel, sori eich siom i chi, ond neg e ffosil yw hwn. Dyna patrwm naturiol sy'n digwydd pan mae'r darn o garreg wedi cael ei dorri. Felly, dim ffosil yw e, dim ond rhywbeth naturiol. Mae cregyn deiglawr bech yn y sial yma hefyd. Dwi wedi ffeindio un fan hyn, ond wy'n ar gragen yma gatre gyda fi i baratoi achos mae chydig yn fech i foddran. Dwi'n trio cael y mas fan hyn, a dwi ddim eisiau torri fe, felly mae lepi o hwnna mewn bobl rap a mynd â fe adre. Dyma ddarnau o graethia arall, a dyma fel mae'r gragen fach yn edrych, gragen fach graethia. Dyma rai mawr fan hyn. Mae rai bech edrych fel yna. Dod i rhywle fel hyn, dwi wastad yn dod â het galed achos mae'r clogwyni yma yn eitha mawr, fel ych chi'n gweld, ac yn eitha peryglus. Ond mae rai pobl yn mynd o dan y clogwyn fel yna. Pan mae pobl yn dod i'r Arfordir i chwilio am ffosiliau, maen nhw'n tueddu edrych ar y traethau, ond hefyd mae yna leoedd fel yna, sy'n ar ochr y ffordd sy'n dod lawr i'r mas parcio gan y traff. Ond os ewch chi fan'na, mae yna lot o ffosiliau fan'na, a does dim eisiau becso fel lli chwaith. Felly, dyna ble wy'n mynd nesaf. Dim ots pwy ydych chi na pam chi wedi dod yma. Enghraifft, fi wedi dod yma wrth gwrs i chwilio am ffosiliau. Ond hyd yn oed i hen rockhound fel fi, does dim byd gwell weithiau nag eistedd ar garreg gyda diod o'r a jyst gwylio'r llu yn dod mewn. Oce, nawn ni war y gêm o Spot the Fossil. Chi'n gweld eto? Na? Beth am nawr? Wrth gwrs, mae rhan o crinoid o'r enw Isocrinus psilonoti. Sy'n eitha cyffredin yma, ac o'r ochr yma, ddim yn siŵr os yw'n ffocus sy'n digon, ond mae'n siap seren yna. Eitha neis. Mae yna lot o ddarnau graethia i gael yma, ond y broblem yw bod nhw bron i gyd wedi torri fan hyn. Felly na pam, os chi eisiau ffeindio un gyfan,
well edrych lawr ar y traff. Hynny yw, os ydych chi ddim yn ddigon lwcus i ffeindio rai in situ fan hyn. Dyma nhw eto, mob man yma. Fel wedys i, mae yna lot o ddarnau o greffia yma. Fan hyn, mae yna lot o'r nhw. Ond hefyd, ydych chi'n gallu ffeindio rai in situ yma. Felly mae'n werth dod yma i chwilio amdanyn nhw, achos ydych chi yn gallu cael ffosiliau eitha neis ohonyn nhw fan hyn. Dychymyd o ddarnau o greffia o gwmpas y lle, fel wedys i, mae yna miloedd ohonyn nhw yma. Swn i'n gweud bod fe'n amhosib i chi ddod yma i Southerndown a peidio ffeindio rhyw fath o ffosil. Mae miloedd ar filoedd ohonyn nhw yma. Dychymyd o gregyn yn y ddarn yma. Wy'n meddwl ai a hwn adre i baratoi e. Trien i bod y ffosiliau yma mewn carreg mor fawr achos maen nhw'n eitha neis. Mae brachipod yn fanna ac mae cragen ddeiglawr fan hyn. Wy'n meddwl taw plagistoma yw e, ond wrth gwrs dwi ddim yn gwybod. Tasa rhain mewn darn bach o garreg, bys ni'n mynd yn nhw adre a ddim gallu rhoi hwnna mewn asid, ond gallu rhoi hwn mewn asid i baratoi e. Ond gan fod e mewn carreg mor fawr, mae'n aros yma. Wel, dal yma i'w ben y mas parco. New ddod ar draws hwn, hon, sef darn o gragen ddeiglawr. Wi yn gwybod enw'r gragen yma, ond dwi wedi anghofio fe, felly na i roi e yn yr is-deitle, fi'n meddwl, pan wi'n rhoi hwn ar YouTube, ond mae'n eitha neis. Mae siap diamwnt yn fanna. Wi'n newydd gofio enw'r gragen yma, Pinna yw e. Dyna'r enghraifft gyntaf wedi gweld fan hyn, tu fas i'r matrix, felly mae'n neis wedi gadw hwnna. Wel, dyma ddarn bach iawn o ammonite, ond nag yna pam codes i'r garreg yma, ond wrth i weld y crisialau yma, crisialau calcit. Neis iawn. Wel, wi wedi dod adre o Southerndown nawr ac mae'n bryd i fi ddechrau paratoi'r ffosiliau. Fel chi'n gweld, maen nhw yn y matrix o hyd yn y carreg galch, ond ydych chi'n gweld taw lliw gwahanol yw'r ffosiliau i'r matrix. Dyna achos pan ffurfiodd y ffosiliau, gathon nhw ffurfio o, beth i galw fe, silica, silica yn lle calch. Felly, mae'n bosib rhoi rhain mewn asid gwanedig i gael gwared o'r carreg galch a gadael dim ond y ffosiliau. Nawr, os ydych chi'n neud hyn, wrth gwrs, gyda ffosiliau calcit neu pethau fyma, bydd y ffosiliau yn hydoddi hefyd, felly dwi ddim yn syniad da wneud e gyda nhw, ond mae'n iawn fan hyn. Fel wedys i, mae rhaid defnyddio asid gwanedig. Mae rai pobl yn defnyddio asid hydrochloric gwanedig, ond wy'n defnyddio vinegar, achos mae'n eitha rhad yn Tesco, ac hefyd, dwi ddim yn beryglus fel mae asid eraill yn gallu bod. So, beth na i nawr, na i stopo'r fideo am eiliad, a na i ddangos i chi fel mae'n edrych pan dwi'n rhoi'r asid i mewn. Felly mae'r ffosiliau yn barod yn y bocs plastig yma gyda llaw. Chi'n gallu gweld taw cegin casgl o ffosiliau sydd fan hyn. Ond, mewn ar asid. Dyma'r botel cyntaf o asid.
Dwi'n yn siŵr os yw e'n amlwg yn y fideo, mae swigod bach wedi dechrau dod lan yn barod, felly yn amlwg mae'r asid yn neud I waith. Na I adael hwn tan i'r swigod stop o dod. Wedyn na I newid y vinegar, newid yr asid, a chario ymlaen fel yna tan i'r ffosiliau dod o'r rhydd. Nawr, dwi ddim wedi rhoi digon o vinegar I foddi hwn, achos dwi ddim eisiau cael gwared o'r gargelch yma. Dwi eisiau canolbwyntio ar ochr arall be mae'r ffosil, felly bys hwnna'n wastraff o asid, felly na pan wy'n gadael efo yna a dim wedi topo fel lan fel. Ond, gobeithio, bydd hwn yn gweithio. Mae wedi gweithio yn y gorffennol. Dwy'n ôl ar ôl I fi orffen hwn. Mewn cwpl o wythnosau, dwi ddim yn gyflym, ond ar ôl cwpl o wythnosau, na I wneud fideo arall I ddangos y canlyniadau I chi. Ond am y tro, dyna fe. Felly, mae'n drewi ychydig bach, felly wy'n moyn rhoi lid arno fe fyna. A dyna ni, na I adael hwnna nawr am gwbl o ddosau, newid yr asid bob nawr ac yn y man, a down ni'n ôl ar ôl ychydig. Wel, mae cwpl o ddosau wedi mynd heibio, a dyma fel maen nhw'n edrych ar hyn o bryd. Newid yr asid, ac wedi tynnu rai mas a brwsio nhw gyda brwsio wynedd. A dyma fel maen nhw'n edrych. Yn anffodus, mae hwn wedi torri. Roedd y fel na cyn I fi ffeindo fe, roedd y fel na yn y garreg yn y lle cyntaf. Ond wy'n dal I barhau, chi'n gallu gweld y gragen arall yn fanna hefyd. Mae rhain yn edrych yn fwy addawol. Falle ar ôl y tro yma, wy'n mynd I roi mwy o vinegar, mwy o asid I mewn gyda nhw nawr, ond falle ar ôl hwnna, na I adael nhw fel yna. Dyma'r llall, dal ar ei ffordd mas. Ond dyma I wedi penderfynu tynnu hwn mas a glanhau achos, os ych chi'n edrych arno fe nawr, mae'n edrych yn gret fel mae Dan y bach o graeffia, sydd fan hyn, a graeffias bach iawn, graeffias ifanc iawn. Felly wy'n mynd I adael hwnna fel na, achos wy'n meddwl bod hwnna eitha neis. Ond, gyda rhain nawr, mae'n bryd I fi rhoi fwy o asid I mewn gyda nhw, a gadael nhw am wythnos arall.